Малалла хула кунӗнчен хатӗрленӗ анлӑ репортаж курма сӗнетӗп. Солнышко хотим, радугу, Уяв республикӑра пурӑнакансемшӗн ирхи зарядкӑран пуҫланчӗ. Зарядка ҫӑлтӑрӗ кӑҫалхи Олимп вӑййисенче хутшӑнакан спорт гимнастики енӗпе маҫтӑр ята тивӗҫнӗ Владислав Плешов пулчӗ. Ун пекех ҫирӗп пулас тесен мӗнле хусканусем тумаллине кӑтартрӗ. Кӑҫал Хӗрлӗ тӳреме 5000 яхӑн ҫын пуҫтарӑннӑ. Ҫамрӑксенчен пуҫласа ватти-вӗтти таранах. Мисс Туризм конкурсра хутшӑнакан тата Шупашкарти Ястребы баскетбол командинче вылякансем те айккинчен юлмарӗҫ. Ҫумӑртан та никам та хӑраман. Ҫӑлтӑрпа пӗрле зарядка тӑвасси ырӑ йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Шупашкарта малашне тӗнче, ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртусенче палӑрнӑ спортсменсем ытларах пуласса шанас килет. Тӗп хулара пурӑнакан 5000 яхӑн шкул ачи паян тӗрлӗ спорт тӗсӗпе ӑсталӑхне туптать. Ҫулсерен Чӑваш Енре тӑватҫӗре яхӑн тӗрлӗ ӑмӑрту иртет. Халӗ вара хулан Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче пурӑнакансен сывлӑхне ҫирӗплетме майсем тата ытларах. Кунта ҫӗнӗ спорт комплексӗ алӑкӗсене уҫрӗ. Спорт керменӗ уҫӑлни ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума пулӑшӗ, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та. Ҫак комплексра спортзал, тренажер, фитнес, бокс уйрӑмӗсем тата 25 метр тӑрӑшшӗ бассейн пур. Валериан Соколов ячӗллӗ спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан ҫамрӑксем спорт ҫын кӑмӑл-туйӑмне ҫирӗплетнине, ҫавна май мал ӗмӗтлӗ, хӑюллӑ пулма хистенине палӑртрӗҫ. Малашне спорт шкулӗ шӑпах кунта вырнаҫӗ. Тӗрлӗ спорт вӑййисемпе ӑмӑртусене те ҫакӑнта ирттерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Игорь Зверев. Карап тума пӗрре те йывӑр мар. Хӗрлӗ пусма, кантра тата картон ҫеҫ кирлӗ, пӗлтерет икӗ ача амӑшӗ Екатерина Иванова. Айӑс-чӗппи конкурса Ивановсен ҫемйи пуҫласа ултӑ ҫул каялла ҫемьене ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе кӗрсен хутшӑннӑ. Кӳмерен вӑл вӑхӑтра космос карапне ӑсталанӑ. Хальхинче вара кӗҫӗн ывӑлӗ Ярослав ҫулталӑк тултарсан фестивале хутшӑнма тепӗр хут кӑмӑл тунӑ. Кӗрен парӑслӑ карап тӑвас шухӑш Александр Грин ҫырнӑ повеҫе вуласа тухсан ҫуралнӑ. Кӳмене илемлетме Екатеринӑна икӗ ывӑлӗпе мӑшӑрӗ яланах пулӑшма хатӗрри паллӑ пулчӗ. Ҫулсерен пулакан ҫемьесен пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал Акрей вӑрманӗнче иртрӗ. Фестивале пурӗ 30 ытла ҫемье хутшӑнчӗ. Кашниех тенӗ пек парнесем ҫӗнсе илчӗ. Конкурса хутшӑнакансене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та саламларӗ. Ҫав конкурссенче хутшӑннӑ майӑн ачисем кураҫ, ачисем хӑйсен пултарулӑхне кӑтартасшӑн, вӗсен малашлӑхӗ пур тесе каласшӑн. И ҫакӑнтан килет пирӗн пурнӑҫра лӑпкӑ пурнӑҫ, пултаруллӑ пурнӑҫ, лайӑх пурнӑҫ, ҫавнашкалах сӑпайлӑ пурнӑҫ тесе каласшӑн. Ҫавӑнпа та эпӗ савӑнатӑп ашшӗ-амӑшӗсемпе пӗрле, ачисемпе пӗрле ҫавнашкал маттур пулнӑшӑн. Шурӑ Шупашкарӑн пултарулӑх урамӗнче пурин валли те вырӑн ҫителӗклӗ. Кӑҫал вӑл вӑрӑмланнӑ. Юрий Гагарин урамӗпе хӗресленнӗ вырӑнтан Ехрем купса урамне ҫитичченех. 50 ытла лапамран тӑраканскер тӗрлӗ енлӗ маҫтӑрсене пӗрлештернӗ. Хут ҫинче ӳкерекенсенчен пуҫласа пуҫ хӗрлӗ тӑрса ташлакансем таранах. Сӑн ӳкерӗнес текенсем вара чӗрчун е мультфильм сӑнарӗсенчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Пӗчӗккисене супӑнь шывӗ илӗртрӗ. Ташлама-юрлама юратакансен те кӑмӑлӗ тулчӗ. Унччен хӑйсен пултарулӑхне сцена ҫинче ҫеҫ кӑтартнӑ пулсан, халӗ халӑхпа пӗрле савӑнчӗҫ. Спортсменсем шӑпӑрлансене мастер-классем параҫҫӗ, сывӑ пурнӑҫ йӗркине вӗрентеҫҫӗ. Ҫыравҫӑсем ҫӗнӗ кӗнекисемпе паллаштараҫҫӗ. Сӑрӑ ӑстисен тавра хӑйсен сӑнне ӳкерттерес текенсем хӗвӗшеҫҫӗ. Ал ӑстисем вара тӑмран тӗрлӗ савӑт-сапа тӑваҫҫӗ. Пысӑк машинасем тата раритетлӑ техника вара ваттине те вӗттине те килӗштерет. Вӗсен ҫине ларса пӑхма та сӑн ӳкерӗнме те май пулчӗ. Ӑстасен ӗҫӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та паллашрӗ. Кашнине сывлӑх сунса хула кунӗ ячӗпе саламларӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Юлия Важенина, Сергей Адушкин. Хулара пурӑнакансемпе Шупашкар хӑнисем валли Тӑван радио та парне хатӗрлерӗ. Василий Чапаева халалланӑ уявра вӗсен хӑйсен интерактивлӑ лаптӑкӗ ӗҫлерӗ. Кунта кашниех ятарлӑ баннер умӗнче сӑн ӳкерӗнме пултарчӗҫ, ҫакӑнтах юрӑ юрласа ятарлӑ парнесем ҫӗнсе илчӗҫ. Юратнӑ тӑван хуламӑр хӑйӗн ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ май, паллах ӗнтӗ, тӑван радио та ҫак уява хастаррӑнах хутшӑнас терӗ. Эпир хамӑр юратнӑ радио итлекенсемпе уяв кунӗнче эфирта анчах мар, ятарлӑ лаптӑк йӗркелесе куҫа-куҫӑн тӗл пулса савӑнас тесе шутларӑмӑр. Кунта ачасем. Ачасем валли те, аслисем валли те тӗрлӗ конкурссем пулса иртеҫҫӗ, вӑйӑсем вылятпӑр, кулатпӑр, юрлатпӑр, ташлатпӑр, пурте пӗрле савӑнатпӑр. Василий Чапаев ӑҫта ҫуралнӑ, Чапаев тени мӗне пӗлтерет? Ҫакӑ тата ытти ыйтӑва хуравласа кашниех граждан вӑрҫин паттӑрӗ ҫинчен нумайрах пӗлме пултарчӗ. Сӑн ӳкерчӗксем ӳкертӗм, ачана питӗ килӗшрӗ, парнесем, илемлӗ парнесем панӑ пире. Питӗ хавас тата савӑнтӑмӑр. Пӗчӗккисем вара ҫак сӗтел патӗнчен татӑлма пӗлмерӗҫ. Шӑпӑрлансем кунта аслӑ полководец сӑнӗллӗ пазлсем пуҫтарчӗҫ, ӳкерчӗксем ӳкерсе хутран тӗрлӗ япаласем касса кӑларса киленчӗҫ. Ҫавӑн пекех Чапаев скверӗнче кашниех пыл тутанса пӑхма пултарчӗ. Кунта пыл ярмӑркки ӗҫлерӗ. Велосипедпа ярӑнса, концерт программине пӑхса вӑхӑта кашниех кӑсӑклӑ ирттерчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин.